Seigneur, viens vite à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles. Amen. À la troisième heure du jour. Seigneur Tout-Puissant, sur tes apôtres tu envoyas le Saint-Esprit. Faisons ta bonté qu'il ne s'éloigne pas de nous, mais renouvelle et illumine nos cœurs. Pose sur nous ton regard, pénètre-nous de ta splendeur. Que ton esprit nous fasse goûter ce qui est toi, qu'il redresse ce qui dévie et réunisse ton peuple dispersé par le péché. Car tu es venu, Seigneur Jésus, pour nous sauver en ton amour. Toi qui enduras la mort au milieu du jour, et par ta résurrection as tout rempli de gloire. Avec le Père et le Saint-Esprit, nous te louons. Peuple de Sion, Jérusalem, éclate ton cri de joie. Marche à la rencontre de ton Dieu, éclate ton cri de joie. Peuple de Sion, Jérusalem, éclate ton cri de joie. Marche à la rencontre de ton Dieu, éclate ton cri de joie. Réjouissez-vous avec Jérusalem, vous tous qui l'aimez, tressaillez en elle d'une éternelle joie. Voici ton roi qui vient renouveler son peuple, et toute chair verra le salut de Dieu. Peuple de Sion, Jérusalem, éclate ton cri de joie. Marche à la rencontre de ton Dieu, éclate ton cri de joie. La ville de notre force, c'est Sion, le rempart et l'avant-mur, pour nous c'est le Sauveur. Ouvrez les portes, car Dieu est avec nous. C'est lui qui brisera le jour de notre servitude. Peuple de Sion, Jérusalem, éclate ton cri de joie. Marche à la rencontre de ton Dieu, éclate ton cri de joie. Psaume 118, strophe 21. Voici, tu déchirais les cieux, et si tu descendais. Voici, tu déchirais les cieux, et si tu descendais. Des princes me persécutent sans raison. Mon cœur redoute ta parole. Joins pour moi dans ta promesse, comme à trouver grand butin. Le mensonge, je l'exècre. Ta loi, je l'aime. Cette fois, chaque jour, je te loue. Pour tes justes jugements, Grand
J'attends ton salut, Seigneur. Tes ordres, je les suis. Mon âme observe ton témoignage. Je l'aime entièrement. J'observe tes préceptes, ton témoignage. Toutes mes voies sont devant toi. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles, Amen. Ô Si tu déchirais les cieux, et si tu descendais. Psaume 122. Fille de Sion, tressaille d'allégresse, il vient vers toi ton sauveur et ton roi. Fille de Sion, tressaille d'allégresse, il vient vers toi ton sauveur et ton roi. Vers toi j'ai les yeux levés, qui te tient au ciel. Les voici comme les yeux d'esclaves, vers la main de leur maître. Comme les yeux d'une servante, vers la main de sa maîtresse. Ainsi nos yeux vers le Seigneur notre Dieu, tant qu'il nous traîne en pitié. Pitié pour nous, Seigneur, pitié pour nous. Trop de mépris nous rassasie. Notre âme est par trop rassasiée. Des sarcasmes les satisfait. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles, Amen. Fille de Sion, tressaille d'allégresse, il vient vers toi ton sauveur et ton roi. Psaume 123. Sans le Seigneur qui était pour nous, à Israël de le dire. Sans le Seigneur qui était pour nous, quand on nous prit à la gorge. Alors ils nous avalaient tout vif dans le feu de leur colère. Alors les eaux nous submergeaient, le torrent passait sur nous. Alors il passait sur notre âme en eau écumante. Béni soit Dieu qui n'a point fait de nous la proie de leurs dents. Notre âme comme un oiseau s'est échappée du filet de l'oiseleur. Voici le filet s'est rompu et nous avons échappé. Notre secours est dans le nom du Seigneur qui a fait terre et ciel. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Fille de Sion, tressaille d'allégresse, il vient vers toi ton sauveur et ton roi. Cantique d'Isaïe, page 284. Ne crains pas, Jacob, mon serviteur, Israël est chétif vers mes sauts. Moi, je viens à ton secours, oracle du Seigneur, le Saint d'Israël est ton rédempteur. Les miséreux et pauvres cherchent de l'eau et rien, leur langue est
desséchés par la soif. Moi, le Seigneur, je les exaucerai, Dieu d'Israël, je ne les délaisserai pas. Sur des monts chauves, je ferai jaillir des fleuves, des sources au milieu des vallons. Je transformerai le désert en étang, la terre aride en fontaine. Dans le désert, je mettrai du cèdre, de l'acacia, du myrte et de l'olivier. Dans la steppe, je planterai du genévrier, du platane et du cyprès côte à côte. Pour qu'ils voient et qu'ils sachent, qu'ils observent et comprennent tous que la main du Seigneur a fait cela, que le Saint d'Israël l'a créé. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Christian de Chergé, Dieu pour toujours. Ô Adonai, ô mon Seigneur, ce titre évoque d'abord la parole de Jésus au Matthieu 7, 21. Ce ne sont pas ceux qui disent Seigneur, Seigneur, qui entreront dans le royaume des cieux, mais ceux qui font la volonté de mon Père. Dire Seigneur ne prend qu'un instant. Faire ce que Dieu veut implique une disposition d'âme ajustée à la durée dans le temps et donc nécessairement une option de patience. La patience de Dieu, temporisant à longueur de temps à l'égard des vases de colère que nous sommes, est identiquement celle qui sollicite à longueur d'existence la conversion de chacun de nous, sans jamais désespérer de voir porter du fruit à la semence de sa bonté qu'il a jetée en chaque créature. Le Seigneur use de patience envers vous, voulant que personne ne périsse. Et c'est un réflexe de conversion qui pousse le psalmiste à invoquer sur lui la miséricorde de Dieu au nom de sa patience. Le Seigneur est tendresse et pitié, lent à la colère et plein d'amour. Il n'est pas jusqu'à la fin en procès. Il ne garde pas sa rancune pour toujours. Ces deux noms de Dieu sont révélés conjointement à Moïse sur la montagne. Le Seigneur Dieu miséricordieux, lent à la colère. Ces deux noms de Dieu se rejoignent aux deux extrêmes de la litanie de 99 plus beaux noms de Dieu, Ar-Rahman pour commencer, et tout s'achève par Ar-Rahim. Dieu inclut tout entier entre sa miséricorde et sa patience. Mais vis-à-vis de lui-même, Dieu n'a besoin ni de miséricorde ni de patience. Qui exercerait sa patience au sein de la Trinité? De même que la miséricorde est l'expression ajustée au pécheur de l'amour qui est en Dieu, de même la patience est l'expression de l'Éternel s'incarnant dans la succession du temps pour triompher de notre inconstance. Une goutte d'eau
dans la mer, un grain de sable, telles sont les quelques années de l'homme devant Dieu. C'est pourquoi le Seigneur est patient à l'égard des hommes et déverse sur eux sa miséricorde. Lève les yeux, Alléluia, vois la joie qui te vient de Dieu, Alléluia. Lève les yeux, Alléluia, vois la joie qui te vient de Dieu, Alléluia. Vois l'hiver s'en est allé, les pluies ont cessé. Lève les yeux, Alléluia, vois la joie qui te vient de Dieu, Alléluia. Lecture du Cantique des Cantiques. La voix de mon bien-aimé, c'est lui, il vient. Il bondit sur les montagnes, il court sur les collines, mon bien-aimé, pareil à la gazelle au fond de la biche. Le voici, c'est lui qui se tient derrière notre mur. Il regarde aux fenêtres, guette par le treillage. Il parle, mon bien-aimé. Il me dit, lève-toi, mon ami, ma toute belle, et viens. Vois, l'hiver s'en est allé, les pluies ont cessé, elles se sont enfuies. Sur la terre apparaissent les fleurs, et le temps des chansons est venu. Et la voix de la tourterelle s'entend sur notre terre. Le figuier a formé ses premiers fruits, la vigne fleurie exhale sa bonne odeur. Lève-toi, mon ami, ma toute belle, et viens. Ma colombe, dans les fentes du rocher, dans les retraites escarpées, que je vois ton visage, que j'entende ta voix est douce, et ton visage charmant. Gloire à toi, Seigneur, louange à toi. Gloire à toi, Seigneur, louange à toi. Le voici, il vient. Celui qui bondit sur les montagnes et guette par le treillage est d'abord le bien-aimé du Cantique des Cantiques. Ce dialogue d'amour nuptial qui jaillit étrangement au cœur des Écritures, d'ordinaire plus préoccupées de terre et de guerre, de sagesse et de prière, qu'attentive au jeu de la séduction et de l'éloignement
qui scande les relations de l'homme et de la femme. Dialogue d'amour au cœur des Écritures, qui s'extasie sans fin de la beauté. Beauté de l'homme et de la femme qui se découvrent, émerveillés. Beauté de la vie, qui renaît incessamment de toutes les créatures, en eux comme dans les fruits formés par le figuier et dans le parfum exhalé par la vigne. Beauté de l'amour qui transfigure toute relation et trouve à la fois sa source et sa finalité dans l'alliance que Dieu entretient patiemment avec sa créature au long du temps, au long des siècles, comme au long de toute vie humaine. Car le bien-aimé qui vient et court sur les collines, c'est aussi l'enfant divin, caché encore dans le sein de sa mère. Marie, qui, dès l'annonce de l'ange, s'est mise en route avec empressement, dit l'Évangile, pour visiter sa cousine et la combler de grâce, la bien-aimée qui court des collines de Galilée aux montagnes de Judée pour venir en aide à Élisabeth, se mettre au service de la vie qui en elle aussi germe. Tandis que l'envoyé de Dieu se hâte au-devant du précurseur et que l'Esprit donne de le reconnaître en un tressaillement de joie. Lève-toi, mon ami, ma toute belle, viens. Le Verbe de Dieu qui ne cesse de créer et de soutenir l'univers, toujours relève, met en route et envoie, comme il court lui-même jusqu'aux extrémités du monde. Car ce bien-aimé qui vient, c'est encore l'enfant que nous attendons, qui vient en ce Noël si proche visiter l'étable de chacun de nos cœurs. Il est l'époux devant qui s'enfuit l'hiver, l'hiver du vieux péché, la saison des pluies, des deuils et des larmes. Avec lui, dans la promesse séculaire qu'il accomplit, un monde nouveau renaît, un monde de vignes en fleurs et de tourterelles, où la bien-aimée devient la toute belle, rajeunie, recréée par l'amour de l'époux, tel qu'il veut, comme l'explique Paul, se la présenter à lui-même, toute resplendissante, sans tache ni ride ni rien de tel, mais sainte et immaculée. Beauté de l'Église qui accueille son Seigneur et qui ne s'offusque pas de le voir advenir sous les traits d'un nouveau-né faible et impuissant. Beauté de toute âme blottie dans la fente du rocher, c'est-à-dire abritée en Dieu, qui entend la voix du bien-aimé et le reconnaît, fût-il voilé par la chair qu'il a voulu prendre, caché par l'incommensurabilité même de la grandeur de son mystère, pour tressaillir d'allégresse comme l'ami de l'époux. C'est lui, il vient. Qu'il vienne combler notre attente, lui qui a hâte de se donner. Qu'il vienne faire renaître notre monde blessé, lui qui ravive notre amour par le don de toute sa vie. Maranatha, viens Seigneur Jésus. Viens Seigneur,
Viens Seigneur Jésus. Pour les victimes du drame de Berlin, pour les familles endeuillées, pour ceux qui ont peur, Seigneur, nous te prions. Viens Seigneur Jésus. Pour les familles, pour qu'elles soient solides et unies et puissent éduquer leurs enfants dans la vérité chrétienne, Seigneur, nous te prions. Viens Seigneur Jésus. Pour les personnes malades ou handicapées, pour qu'elles puissent porter leur croix à ta suite dans la foi et l'espérance, Seigneur, nous te prions. Viens Seigneur Jésus. Dieu très saint, Dieu saint et fort, Dieu saint et immortel, aie pitié de nous. Dieu très saint, Dieu saint et fort, Dieu saint et immortel, aie pitié de nous. Dieu très saint, Dieu saint et fort, Dieu saint et immortel, aie pitié de nous. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Dieu saint et immortel, aie pitié de nous. Dieu très saint, Dieu saint et fort, Dieu saint et immortel, aie pitié de nous. Amen. Père, par l'incarnation de ton Fils Jésus, tu viens épouser notre humanité. Nous te rendons grâce. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Écoute avec bonté, Seigneur, la prière de ton peuple qui se réjouit de la venue de ton Fils en notre chair. Puissions-nous, quand il viendra dans sa gloire, obtenir le bonheur de la vie éternelle. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Louange-nous Sainte Marie, qu'elle serait la mère du Sauveur. Et concile l'Esprit Saint, réjouis-toi, Marie pleine de grâce, le Seigneur est avec toi.
Réjouis-toi, Marie pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Et le Verbe s'est fait chair. Et il a demeuré parmi nous. Réjouis-toi, Marie pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Prie pour nous, Sainte Mère de Dieu, Afin que nous soyons